Отже, завершився матч між командами Люксор Юніон. 3-1 перемога Люксора. Вітаємо вашу команду з перемогою. З нами граючий тренер команди Люксор Євген Задорожний. Жень, в мене питання. Давай підсумуємо перше коло. Наскільки команда, ти прийняв як тренер цю команду, наскільки вона зараз грає і що ти будуєш взагалі з цієї команди, що ти хочеш бачити? Да, спасибо за поздравлення. Ну, прежде всего, пройшли какой-то етап становлення, ознакомлення з командою. Сейчас уже начали активно перестраивать коллектив, увидели проблемы те, которые есть, конкретно это оборонительные проблемы, очень много пропускали. То сейчас уже от игры к игре стараемся работать более активно, уже даже перестроили атаку и чуть-чуть изменили результаты, что самое главное. Ребятки еще не до конца в себя верят, где-то сковываются, работаем над их психологией, пытаемся расковать их, чтобы играли смелее, активнее. Ну, пока тяжело дается. И по результатам, то победа, то ничья, то проигрыш. Такого стабильности пока нет, не добились. Думаю, что активно поработаем в межсезонье еще. Может, кем-то усилимся, проведем какие-то сборы подготовительные. Ну, я думаю, что изменим. Жень, питання до тебе. Команда ставить цілі в вищій лізі виступати, ХФЛ чи в першій. Яке завдання стоїть? Ти як бачиш тренер? Чесно говоря, ми настільки глибоко не общались навіть з руководством. Первая задача – это построить коллектив, который бы смог бороться за победы. Если он построится и мы сможем бороться, я думаю, что и задачи поставят перед нами. Ну що, вітаю з перемогою ще раз. Дякую вашій команді. Прогрес дуже помітний. Продовжуйте і успіхів вам в наступному колі.